Madu Lebah Kampung, Part lima. Pulai sarang. Pulai sarang baru. Tu cara ya. Kita muar teman di rumah. Tikung kayu mesti ngena perengka cukup. Lebuh bisi ga uhh ipar ku di rumah panjai din iya enda bebaju iya muar sigi sengaja minta ketup minta sengat. Aa tu enti kena rindas tu sigi nya kitai sigi badi laban badi.